E poho kūkupa ana a Ngāti Whātua Ōrākei i tana tū hei tangata whenua mō Te Matatini 2023, me te aha kua tū hei pou tautāwhi ki te taumata kauri, he tuatahitanga hoki ki te kaupapa nei. Ka riro mā Ngāti Whātua Ōrākei e whakamanuhiri te tini me te mano ka tau mai i te tī i te tā otirā ka tatū atu ki ngā ana wai ki te puku o Tāmaki Makaurau. Ki reira haruru ai te papa o Te Matatini atu i te 22 ki te 25 o ngā rā o Pēpuere e kainamu mai nei. Kāti, hei whakawhānui ake i ngā kōrero ki te kaupapa nei, e hono arorangi mai ana ko tētahi o ngā māngai o te Poari o Ngāti Whātua Ōrākei, ko Renata Blair. Renata, nau mai, tēnā hoki koe i tō piri mai ki te karere i tēnei haora. Āe, tēnā koe otirā, tēnā koutou e te motu. Matua rā ki tēnei mea ki te pou tautāwhi ki te taumata kauri, he tapanga hou katoa tēnei ki ahau. Tēnā whakamārama mai, he aha pū ā tēnei momo tautāwhi nei? Yeah, ko te, ko te mea nui o te iwi nei ki te tautoko i tēnei whakataetae nui whakaharahara o te motu. Mā Ngāti Whātua e tautoko ana a Pūtea ki tēnei, tēnei whakataetae, i te mea, tō mātou nei wawata, te mata, ko te wawata o Tāmaki Makaurau he, he matatini tēnei, te matatini o ngā matatini katoa. Mā te huruhuru e rere ana te manu, ko tō mātou nei wawata ka, Ka rere ki ngā taumata tiketike o te ao kapa haka tēnei o Te Matatini i Tāmaki. Ko tō mātou nei waimarie nō mātou ki te awhi, ki te tautoko tēnei hui nui whakaharahara. Kāre koa atu i tēnei matatini mō te kapa haka me ērā atu ngā painga o te ao Māori. Mehemea, ki tāku nei rongo, me te rongo o te motu, kāhore te Kāwana i tautoko mārika i tēnei matatini, e taea ana Ngāti Whātua ki te tautoko ā-tāngata, ā-mahi ringa raupā, me ā mātou nei tautoko ā-pūtea e taea ana mātou, he pai mārika tērā ki a mātou nei o te Poari. Kāti ko Ngāti Whātua Ōrākei e noho nei hei ahi kā ki te puku o Tāmaki Makaurau. Atu i te tautoko ā-pūtea nei, ā-huruhuru nei, he aha pū ngā mahi, otirā, ngā kawenga ka oti i a koutou mō Te Matatini o tēnei tau? Āe, he pai tērā pātai e te tuahine, i te mea he roa tēnei whakaritenga mō tēnei matatini. Kua, kua noho mātou i roto i ngā hui maha i waenganui i te, te rōpū ā-rohe a Tāmaki Makaurau, me a mātou nei kōrero atu ki te Poari o Te Matatini ki te whakatū tēnei whakataetae. Atu i te tautoko ā-pūtea mātou nei e E whakatū ana mātou i tērā pōhiri tuatahi i o Kahumatamomoe a te 21 o Huitanguru. Haramai, kei te haramai ngā tini, ngā kapa haka katoa, rōpū kapa haka katoa i mō tērā pōhiri nui me ā rātou nā kawenga ngā ērā ngā taonga o te whakataetae. Ā, āe, he, he, he pōhiri nui tērā, tēnā pea, e 5,000 ngā tāngata ka, ka hui. Ā, mangu pai, haruru pai te whenua, mangu pai te, te hui rā. Ā, mātou nei o Ngāti Whātua me te ā, kotahi o ngā tini kapa o Tāmaki e pōhiri ana, ā, ki ngā tini marea ka tatū mai ki tērā o mātou nei pā kāinga o mua. Ā, mahi tika ana, ā, me hui, ā, me tū te hui, te pōhiri tuatahi i reira. Ā, he mea tito e tō mātou nei mātanga o te, te kapa haka i te, ētahi o ngā, ā, i, i tērei, i tēnei pōhiri. Ā, ngā kupu ērā ngā, ā, mea i titoa e rā, e rātou, i a Tarumai mā, a Te Kura mā, a Te Kura Taiho mā, rātou i, rāua i tito i tēnei, ā, pōhiri hou. Ā, āe, me haere mai koutou o te motu ki tērā pōhiri, ā, mō te Matatini. Atu i tērā, ā, tō mātou nei e karakia ai mātou i te, i ngā anawai, i te papa, ā, papa tūwaewae o Tānerore, mātou nei o ngā kaikarakia i reira e, e, e takina ērā atu o ngā karakia tawhito, ā, ki runga i te papa kia māmā haere te, te rā, ā, i, i te kapinga o te rā ka karakia anō ki te, ā, ki te whakakapi i a, ia rā, ia rā o Te Matatini. Ā, e toru ngā kaipāoho o Ngāti Whātua i reira i te Papatūwaewae, ā, ki te pāoho atu ki te marea, ā, ko wai te rōpū e whakaeke ana ki te, ki te Papatūwaewae, ā, me ā rātou nā mahi, ā, ki te whakangahau atu ki te marea i te wā i waenganui i ngā rōpū e, ā, ngā rōpū kapa haka. Ā, atu i tērā, ā, mātou nei ngā kaimanaaki i te, i te rūma noho mō ngā kaumātua kuia, rātou nā e, ā, e whakaeke ana ki ngā anawai, he rūma noho mō te hāneaneatanga mō ngā kaumātua kuia. Ko mātou nei o Ngāti Whātua ngā kaimanaaki, ā, he mākete tōna o Te Matatini i reira, mākete nui, ā, i reira ngā tēneti o Ngāti Whātua ki te whakaatu atu ko wai Ngāti Whātua, he aha mātou ngā nei mahi, mahi toi, mahi mātauranga, mahi pakihi, ērā ā, momo mahi o tō mātou nei hapū. Ā, te mea mutunga, ā, kei te tautoko ā-pūtea a Ngāti Whātua ki ōna uri. Ā, ki āna uri e, e, i roto i ngā kapa katoa o, o te motu. Mehemea he uri koe nō Ngāti Whātua ki Ōrākei, he uri nō Tuperiri, ā, mā Ngāti Whātua koe e hoatu ētahi o ngā rauemi pūtea i te mea, moe ana tātou he, he kaupapa nui Tēnei, ā, mehemea he kanohi koe o Ngāti Whātua i roto i ngā rōpū, he whakahirahira tēnā mō mātou. Ā, ā, tāpiritanga mutunga, e tuwhera, e wātea ana tō mātou nei whare tupuna, tumutumu whenua ki ngā hāpaia o rātou nā, ngā volunteers, ā, mā Ngāti Whātua rātou e manaaki ia, ia rā, ia rā, ia pō. Ka, ka moe rātou i raro i te tuanui, i te tāhū o tā mātou nei whare tupuna, tumutumu whenua. Koirā ā mātou nei mahi, Ka ā, pai ki rā te e te tautoko tungāne, e tēnei te kore, kore, matatini o ngā ka tino rangona te hā o Ngāti Whātua Ōrākei te roanga o te Matatini. E mihi nui atu ana ki a koe Renata Blair, a Māngai mō Ngāti Whātua Ōrākei. Nā koutou katoa. Kia ora.